Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Na, hest di wat utleggt? Ja. Du Helmut, un ik segg di dat. Ik heff en Ratt. Dat muss en riesendicket Viech ween, so'n Wanderratt oder so wat. Ik heff dor annerletzt en Schatten sehn. Dat is bi mi, weetst doch, unnen bi'n Hoff. Dor, dat Förderband hooch, wat ik repareert harr. Dor is de Riesenratt hooch. Un ik segg di, of du mi dat glöövst oder nich, de Ratt klaut Koorn. Wat? Ja, de Ratt klaut Koorn. Doch, Helmut. Ik heff överall op'n Hoff mi versteken. Nee? För mien Koorn. Ach. För slechte Tieden mal. Wenn dat mal Sünndag is, du kummst vörbi, ik heff nix. So. Ik heff mien Koorn versteken. So, un de sünd immer weg. Un ik harr mi eerst, harr ik mi dacht, of dat hier Helmut is. Nee? Harr ik eerst dacht. Un denn heff ik de Ratt woll sehn. Den Schatten dorvun. So, un nu, of mi glöövst oder nich, de klaut Koorn, de is spezialiseert, abricht op Koorn oder wat. Ut 'n Labor oder wat. Ja, du, kunn ween, ne? Du weetst ja nich, wat de hüüt so allens so. De muss hier irgendwo ween, Helmut. De muss hier. Kiek an! Dor is de eerste Spoor. Ik heff di dat seggt. Kiek di dat, Helmut. Hier. Leere Koornbuddel. Jo. Dat is schon mal bannig verdächtig. Ja, dor, dat is en Spoor hier. Höör mal. Ik heff dat ok höört. Ik heff dat höört. Wo sünd de Katten, wenn man se mal bruukt? Dat muss so'n Riesenratt ween. Du hest noch en Buddel. Dor. Jetzt heff ik mien Stock gor nich dorbi. Schiet op dien Stock, Minsch. Wie schaff ik de denn? Dor is noch en tweete Buddel. Geev mal her. Dor is de Weg lang. Boah, Schiet, du. Helmut, du töövst hier. Ik tööv hier. Wenn se mi angrippt, rennst du runner un roopst de Polizei an. Ja, ja, maak ik. Toll, dat muss en Riesenratt ween. Ik höör se ok. Oh, se kummt dichter. Helmut, se kummt ran. Du, ik gah mal hier en beten, ik kann ja schon mal. Ik gah schon mal. Ik kann ja schon mal. Ik gah schon mal. Helmut, ne? Ik will ja nich. Moin, Helmut. Moin, Helmut. Oh, Helmut. Wat maakst du denn hier? Helmut. Wat maakst du hier boven? Na, denn hest ja dien Ratt funnen. Wi söcht hier jüst en Ratt, de Koorn klaut. Ja, ik ok. Wat? Ik ok. Wat maakst du hier? De hett mi, dat Schiet hett mi beten. Hest de Ratt funnen? Ja, kloor, ik heff en Ratt funnen. Wie groot is se? Dat is en riesengroot Ratt, is dat. Hest du de Sporen verfolgt? Ja, dor is en Buddel. Wat för groot is de, Helmut? De is so groot as de, de is en Ligger so groot. Wat, so groot oder wat? Wat maakt wi denn nu? Wat, un de Helmut, du, de is verletzt. Oh, hau af. De Ratt hett em erwischt. Hett em erwischt. Snell, wi mööt runner. Wi mööt runner. Kumm, kumm, runner, runner. Helmut, kumm, kumm, hool di fast. De is verletzt. Disse Rattenvieh, dat warrt wi noch kriegen, du. Vörsicht, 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 Helmut. Pass op. Schiet, wat maakt wi mit disse Riesenratt? Ik weet dat nich. Schietkraam, du. Verdammt noch mal. Ik laat mi setten, Hengst, wenn du de Kette springst un ik hau in Tanken Jüller swingst. Um de neiste Eck wüllt wi Beer drinken, dor is doch de Kroog, links un linken. Düs heff ik, geev mi wat to supen, ik slaag di doot un du, dor riet mi diene Hupen. Laat mi setten, Hengst, wenn du de Kette springst, ik hau in Tanken Jüller swingst. Denn wüllt wi ok tosamen mal singen. Shelly un Freigas, ik bün op de Land, ik bün Gott un Engel is gesett. Düs heff ik. För slechte Tieden, wa? Hey, Helmut.